Wah, gue ditinggalin sambal doang. Deh, malah pan udah dikit lagi mau buka lagi. Wah. Buka puasa pakai apaan ini ya? Aduh, kan sekarang zaman online ya. Nah, ini aja nih nasi padang gua pesen nih. Maghrib udah dikit lagi nih. Mudah-mudahan aja pesanan gua cepet nyampe nih. Ah, sambil nungguin pesanan datang, aku denger musik dulu ah, dengerin Gambus sambil nungguin ini maghrib. Mantep Gambus. Paket. Assalamualaikum. Sepeda. Assalamualaikum. Sepeda. Sepeda. Astagfirullahaladzim. Kayaknya ada yang teriak-teriak di depan ya. Assalamualaikum. Sepeda. Sepeda. Siapa ya orang nyari-nyari gue ya? Bang, ini pesanannya. Astagfirullahaladzim, tadi gue pesen nasi padang. Udah. Oh iya bang. Ya, makasih ya bang. Ya. Bang. Alhamdulillah, maghrib. Bang, masuk baik, belum bayar juga. Bang, belum bayar ini. Gimana sih orang? Belum pernah mesen online apa ya? Ngambil duit kali ya, mau bayar kali ya? Ah, makan di sini aja ah. Nasi padang. Wah, nggak ngambil piring nih. Ambil piring dulu ah. Ah, madang dulu dah. Aku nggak takut bisa ketinggalan. Maghrib lagi dah. Gua lompat tuh ya. Ntar mau disangka maling lagi. Ini orang. Kenapa mesen cuma satu? Aduh. Jangan sampai dah kok ketemu orang kayak gini lagi. Nggak bisa dia. Iya ya, gua kira nomor telepon ya. Apa? Alhamdulillah nasi padang enak banget ini buka. Ngomongin gerah banget ini, ah mandi dulu ah. Aduh. Cek deh bener nih orang parah ini mah. Aduh, telepon kagak diangkat. Kenapa aja? Mandi dulu dah, ah, mandi, kita beres-beres, terawih dah. Diangkat-angkat dulu ya. Kita lewat maghrib kagak keluar juga nih orang. Tapi gue belum buka lagi dah. Alhamdulillah. Habis makan nasi padang enak banget rasanya. Mandi seger banget. Udah beres-beres dah, kita langsung bayang terawih dah. HP gua bunyi. Iya, siapa yang telepon ya? Siapa yang telepon ini? Gimana ya? Buka lagi. Ada serang lagi sih ya, di mana? Oh itu coba aja. Jangan pada lihat. Bang, apa nangis bang? Itu bang nih, nasi online sama saya dari sebelum maghrib, nasinya diambil belum dibayar bang. Lu ngapa nangis? Gak usah nangis lah, ikhlasin aja udah. Saya belum buka bang, dari tadi saya nungguin bayar dulu sama dia. Buset, kurang ajar nih Yor. Tegur orangnya ya, ayo. Ayo bang, tolongin ya bang. Assalamualaikum. Tadi saya mau lompat nih bang, takut diteriakin maling ntar. Apa lu lompat, orang ini nggak dikunci tuh. Lu dorong doang. Udah sini lu masuk lu. Assalamualaikum. Hai. Hai. Ada suara orang teriak-teriak, kayaknya manggil gua. Hai. Gua lihat dulu ah. Hei, jangan lu. Buset, dari mana lu? Udah sini lu. Apa sih lu? Ada apaan, John? Ada apaan? Di sini duduk dulu. Duduk, John. John, sini. Abang yang nganterin nasi padang. Belum buka ya, Bang? Kita sambilkan hari dulu ya. Wah, nasi padang enak banget, Bang. Apa namanya ini saya kagak keringetan. Apalagi mertua saya saking enak nasi padang saya. Lu jangan banyak ngomong lu. Nasi, John. Gua kerok juga tato lu. Ya, iya, lu. Kalau mau kampung aja bayar nih orang sianan. Astagfirullahaladzim. John, gua lupa bisa tuh. Belum bayar. Lu kayak orang gunung lu. Kalau nggak bisa aplikasi mah jangan pakai mesen-mesen begitu dah lah, online. Kesianan orang kagak dibayar. Lu harusnya bayar ke dia, PA. Ah, lagu lu mental lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT, masuk sini Pak RT. Sini. Sini Teh, sini Teh. Duduk. Sini Pak RT, sini. Ada apa ini Pak Rame? Ini teh si Culai mesen nasi di online belum dibayar nih orangnya, siaran banget, pengen nangis-nangis. Culai gimana sih, Lai? Mesen nasi nggak dibayar, kasihan kan nih tukang ojeknya. Ya saking nikmatnya Pak RT buka makan nasi padang sampai lupa saya buat bayarnya. Culai bayar tuh, siaran udah nunggu dari maghrib apa isya lo, orang udah bikin begitu lo. Gua lupa pisan John. Maaf ya Bang ya. Cepetan. Bang sini Bang, yuk. Udah Bang, dulu ya. Iya John, sorry ya. Bang, cuma 15.000 ya pesanannya. Gila, gila, jasa. Gua nolongin lu, kalau lu kagak bayar lu. Udah lu sana. Yaudah ya, makasih Bang ya. Ya udah sana. Lah, besok-besok jangan begitu lu. Jangan mau-mauin kampung lah. Gua resep lah. Ini tadi bahasa musik. Komisi gua mana? Bahasa musik apaan lu? Komisi apaan lu? Komisi. CPA. Oh, lu gua kasih semua. Kagak, gua mah kagak ngambil. Ya, lu. Kagak ada, Yor. Lu kagak percaya. Udah, mau pulang lah. Jono bener-bener dah. Dapat duit 100 gua nggak dibagi. Ah, bener-bener Jono. Lai, gua balik dulu, Lai. Teh, ambil, Teh. Udah beres, Lai? Ya udah, Teh, kan saya udah bayar. Kagak ada bahasanya si Jono main kabur aja ya. Tadi Pak Teh kan saya mau ngasih buat bocah. Kenapa si Jono yang ngambil ya? Aduh. Udah, Lai, gua pulang dulu, Lai ya. Gua pusing, Lai ya. Lai. Ya, Teh. Masih, Lai. Ya.